أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di tempat ini di siang hari ini, yang mana masih suasana pembukaan daripada majelis kita siang Sabtu, zikiran zikiran la ilaha illallah 70.000. Nah, jadi ini kita masih suasana pembukaan. Nah, jadi alhamdulillah, terima kasih kepada jemaah yang mana bisa berhadir pada ini majelis pada siang hari ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala kiranya mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan kita berataan, keluarga kita, kampung kita senantiasa Allah taala beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita berataan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Nah, jadi kita amalih kita sebelum pembacaan zikir kita la ilaha illallah 70.000, kita membaca kitab sedikit, maulang-ulang lah, walaupun insyaallah bukan pian tahu aja sudah berataan, dan barangkali pulang ulun yakin pian lebih paham daripada ulun. Nah, jadi kita sama-sama maulang kaji jangannya. Nah, insyaallah. Inggih. Yang mana mudah-mudahan apa yang kita baca ini kita memperoleh ilmu yang manfaat barataan. Nah, inggih. Yang mana kita sama-sama niat hadir di sini pula napa dengan sama-sama menuntut ilmu, mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ulun bacakan daripada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satunya kata Rasulullah, man kanat himmatuhu fi talabil ilmi summiya bis sama'i nabiyyan. Barang siapa adalah himmahnya, barang siapa adalah keinginannya senantiasa di dalam menuntut ilmu, kada kawa saban hari seminggu sekali, kada kawa seminggu sekali, setengah bulan sekali, ada juga pengajian bulanan, yang nyata dulu kita himmah ini di hati kada pernah ampih hendak menuntut ilmu. Karena memang ilmu ini dituntut sampai apa? Sampai kita mati. La tastarih hatal maut. Tiada ada yang namanya ampih menuntut ilmu itu istirahat kecuali mati. Nah, jadi kita mengamalkan itu. Lalu jar Nabi, barang siapa himmahnya pada menuntut ilmu di hatinya, summiya bis sama'i nabiyan. Nah, Allah taala beri kelebihan baginya, diberi nama inya di atas langit itu sebagai pangkat seorang nabi. Nah, luar biasa lah. Nah, jadi apa? Kita menuntut ilmu ini aja sudah pangkatnya luar biasa Allah taala beri. Nah, apalagi kena mendapat ilmunya bermanfaat apaan lagi. Wa kataballahu lahu bi kulli sya'ratin fi jasadihi thawba nabiyyin. Dan Allah Ta'ala tulis baginya dengan tiap-tiap satu rambut di dalam tubuhnya atau pada tubuhnya sauban nabiyyin, akan pahala satu nabi. Nah, banyak banget bulu-bulu ya leh, mulai di atas kepala sampai ke ujung batis. Nah, di tengah lalu ya aja.
Banyak benar artinya tah. Yalah nah inggih. Nah satu bulan aja itu apa dibalas dengan pahala satu nabi. Wa ka'annama a'taqa bi kulli qadamin raqiqan, dan seakan-akan inya tiap-tiap satu langkah inya itu memerdekakan akan satu budak. Wa banallahu lahu bi kulli araqin fi jasadihi madinatan fil jannah, dan Allah taala jadikan dengan tiap-tiap paluh yang timbul di jasadnya, di awaknya, gantiannya adalah nanti sebagai kota di dalam surga. Tapaluh ya lah, mana pas pulang jamnya jam panas ya lah, inggih. Cuma kada apa-apa niat kita jadi siang hari supaya jangan sampai acara kita itu membarangi lawan guru-guru kita nang tadahulu. Nah ya lah inggih, barangkali imbasar karena kita insyaallah pengajian di masjid biasa ya lah. Nah jadi kada apa-apa kita kada membarungi. Nah adapun hari-hari yang lain pun membarungi, jadi kita insyaallah jadi kita pilih siang aja, kita nampak kalah saminggu sekali maha haur mata kita aturnya jam guring, jam guring lah. Nah inggih, cuma kada bapak diganti lawan kada guring, cuma manfaatnya banyak aja. Nah insyaallah lah. Nah inggih. Nah jadi apa tadi Allah taala balas tiap-tiap paluh nang timbul di awak kita nih tapaluh nih. Ya lah baca burdah tapaluh, atau berjalan mulai rumah sampai ke sini tapaluh. Kenapa balasannya kada sia-sia? Napa Allah taala nanti akan berikan baginya nilai satu paluh itu sebagai satu kota di dalam surga. Wa yadkhulul jannata ma'an nabiyyina bighairi hisab, dan nanti akan Allah taala masukkan inya dalam gulungan beserta nabi-nabi masuk surga dengan ketiadaan hisab. Mudahan kita nikmati dalam keadaan menuntut ilmu agama. Jangan pernah terlintas di hati sadang sudah, ataupun kada lagi, ataupun ampih jangan. Napa biar tadi kada kawa saban hari kita udah kada kawa. Kenapa? Karena kita banyak kewajiban. Berusaha tu ibadah juga. Lah kalau misalnya kita orang beribadah hanya untuk ilmu aja, lalu menafkahi anak bini kada kawa lagi, itu meninggalkan ibadah ngarannya. Kenapa? Karena usaha itu ibadah juga. Jadi kita yang mengatur, ini ibadah agar untuk ilmu, ini ibadah sagan keluarga, ini ibadah sagan di rumah dan sebagainya diatur sama nilainya ibadah juga. Nah, inggih kembali. Nah, kita baca sedikit mengambil barakah. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Nah memanglah inggih dimanapun kitab, dimanapun risalah, itu pasti dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Satu alasan yang pertama apa? Menuruti dengan Al-Quran. Al-Quran itu napa ayat pertamanya napa? Bismillah. Adapun nang kaina surah Al-Baqarah, surah nang lain sebagainya itu babungai dengan bismillah juga. Kenapa? Karena menuruti awal Al-Quran. Sebenarnya bismillah itu ampunnya Fatihah. Itulah. Nah, inggih. Jadi Al-Baqarah itu kada ada ayatnya bismillah pamulaan. Yalah Al-Baqarah alif lam mim. Yalah cuman apa jadi sampai nang suratul Ikhlas bismillah, suratul Alaq bismillah. Kenapa? Karena menuruti Al-Qur'an pamulaannya bismillah, yaitu dalam surah Al-Fatihah. Makanya kita Al-Fatihah itu wajib kita membaca bismillah. Yalah jangan tuturutan mantangan datang di luar negeri hampir bismillah. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karena itu lah. Inggih makanya ke Madinahnya. Cuma pian inggih baya ada pian kadangaran. Kadangaran tu napa? Baya inya mangkat takbir di Madinah pang kadangaran tu Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Berarti bismillah aja kita nih. Cuma bagamat berarti ya juga. Artinya apa? Ada barataan dah. Hanya kan menganggap bismillah itu lain Al-Qur'an. Lalu kada dianggapnya lain Fatihah eta. Nah, inggih ada kita inggih Imam Syafi'i itu bismillah termasuk surah Al-Fatihah. Makanya 7 ayat lawan bismillah. Makanya jangan ditinggal. Nah, inggih jadi bismillah jangan ditinggal. Nah, inggih.
Inggih. Nang hebatnya macam ini pian. Imam Sudais, imam kepala imamnya di Masjidil Haram datang ke Indonesia, Indonesia. Inggih. Lalu menjadi imam di Masjid Istiqlal. Nah, jadi imam kan tamu nih. Salahnya apa? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Artinya apa? Menghormati ajaran di orang. Itu nang hebat itu. Ini kada membawa lagu seorang tarus. Kada hebat itu. Walaupun hebat sakulahnya. Ya makanya jadi guru bahari. Pasan amunnya kamanakah? Inggih ke kampung, nggak boleh ke kampung orang kabagana. Jangan membawa lagu seorang. Aja lagu orang aja dahulu. Insya Allah napa? Insya Allah bagus hidup. Ini kada membawa lagu seorang tarus. Ya timbul kan ada kadang-kadang rancu lawan dihurang. Kadang-kadang bingung masyarakat nih. Ajirni kah? Dihurang di kampung ajirni berat saumuran. Bayi datang ajirna minan nar. Misalnya tak. Padahal memang boleh cuma mendauri kampung. Bingung kampung nih bahari jar ingin guru-guru tuh hajir nih haji minanya bayi datang sini ajirna salahnya nama nang bujur jangan ada orang ada padahal apa jaka bawah lagu bahari dahulu kaina udah ada kan betakon mana bolehnya ajirna lawan ajirni jar orang kata lah inggih lalu jawabannya kawa bahalusan jar kita kalau ajirni itu littiba karena mau umpati nabi karena di hadis nabi itu ajirni itu adalah nang ada pun ajir nafang kenapa boleh juga kenapa karena niat jamak kan kami nih ya Allah selamatkan kami daripada api neraka lalu ajirna lalu mana nang boleh keduanya amun betakon nama nang boleh cuma kalau nyebetakon mana nang afdal ajirni kenapa karena littiba in nabi karena mengumpati nabi nah itu jawabannya kan jadi umpati orang aja nah itulah jadi tadi kayak Imam Sudais di Imam Makkah ya ingin kepalanya 5 di Makkah imamnya bayar datang ke Indonesia imam di Istiqlal di Jakarta lalu bismillahirrahmanirrahim hebat itu orang hebat berarti ya kalian yang membawa di seorang karena memang ada ananya juga jaka bahasa itu ada fikihnya juga bismillah itu wajib nah inggih. Nah kembali, jadi pertama kenapa kita awali dengan bismillah dimanapun, kitab apapun, risalah apapun pasti dimulai bismillah. Pertama karena mau umpati Al-Quran. Yang kedua kenapa? Ujar Nabi, kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u kama qala Rasulullah. Tiap-tiap perkara yang bagus kada dimulai dengan bismillah maka kurang berkahnya. Nah ya Allah, kurang berkahnya. Jadi kita bismillah, baca salawat bismillah, baca Al-Quran bismillah, ya Allah, baca zikir bismillah. Kenapa? Supaya bertambah berkah. Mun kada bismillah bang, boleh aja bang. Inggih kayak misalnya Al-Quran langsung aja pian misalnya bawa Quran langsung aja Al-Qurannya dibaca kada bismillah. Boleh aja, cuma kurang berkahnya. Kan kayak makan khususnya tah. Karena makan itu bagus. Napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, yang kada bismillah sampai di tengah makan pun amun kalumpanan sunat masuk bismillah. Ya Allah, di pertengahan makan setengah piring sudah habis. Astagfirullah. Inggih balum bismillah aja bisa kalau dapat bismillahi awalahu wa akhirahu. Mun kalau dapat bismillahirrahmanirrahim sama aja juga. Nah cuma itu nang kisah nang raja Rasulullah inggih napa ada sahabat nih inggih kada ingatan bismillah di pamulaan makan lalu bismillah di pertengahan makan lalu Nabi takurihing sanyum Nabi napa karena ajar Nabi napa aku melihat syaitan itu muntah. Kenapa garang? Karena asal mulanya ini obat makan. Lalu dengan ketika bismillah pertengahan makan tadi lalu dimuntahkannya. Kenapa garang? Karena tadi bismillah tadi menjadikan berkah bagi nama bacanya. Ya jadi bagus makan tuh bismillah. Mun kada bismillah iya tadi. Ya la inggi malam maki syaitan ya la inggi nang sejarahnya ada sejarahnya Allah alam di kitab mana itu. Nah pangarannya ada syaitan nang lamak, ada syaitan nang kurus. Kan kayak itu. Ada syaitan nang lamak, ada syaitan nang kurus. Betamuan nih. Ya la inggi di lorong-lorong jalan betamuan. Ikam apa nih jadi lamak benar? Oh aku badiam di rumah orang nang senantiasa kada ingat lawan Allah. Makan kada bismillah, minum kada bismillah, inggi batutoy lawan bini kada bismillah juga.
Nah, inggih sabanya. Nah, lalu apa? Lalunya nyaman, wah nyaman bener inya. Atau umpat-umpat juga nyaman inya. Nah, lalu ikam panang kurus kan apa garang? Oh aku diam di rumah orang tak kumpul lawan orang nang senantiasa bismillah. Oh kalaparan inya. Nah, macam itu ben lah. Jadi hendak kita mengambil berkah nih. Ini di antara makanan kita, pakaian kita dan sebagainya. Jangan kada ingat bismillah. Sepaling sempurna bismillahirrahmanirrahim. Sepaling kurang bismillah. Ya lah, bismillah. Nah, terus. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan seru sekalian alam. Nah, ini jadi kada apa-apian lah. Inggih nang mana ada kitabnya, bagus saja bagi kitab. Ya Allah, ini kenapa gerang supaya ada nang dijaga, bisa juga supaya ada dicatat-catat, bagus saja. Cuma tadi apa? Kitabnya habis. Ya Allah, ampun maaf, insyaallah minggu akan datang enak ada. Nah, nggih. Ini kada opian lah, ilmu itu kayak binatang buruan. Ilmu itu kayak binatang buruan. Artinya apa? Liar. Inggih capat benar hilangnya. Hanyar bapaling sedikit hilang mulainya. Itu binatang liar ngarannya. Ya ilmu ngarannya. Lalu ikatannya apa? Iya catatan. Nah itu. Maka penyakit kita penuntut ilmu ini, penyakit kita ini satu apa? Palupa. Nah, ini makanya tadi mengurangi lupa kita ada kitabnya bisa. Mengurangi lupa kita ada YouTube-nya. Yalah di HP nih. Nah, yalah inggih bang lupa kita kada ingatan. Ing apalah penjelasan tadi? Buka HP. Yalah inggih cari Majelis An-Nur ada aja pian di YouTube. Cari Majelis An-Nur ada aja pian di Instagram. Yang mana aja pian? Kalau pian lupa kan penyakit itu lupa. Nah, kau aja bilang mau ulang-ulang kan macam itu. Nah, alhamdulillah kita manfaatkan teknologi nih. Ya Allah, nah kau mau ulang-ulang. Nah, inggih. Nah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan seluruh sekalian alam, dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Nah, jadi kita mengucap puji bagi Allah itu adalah melengkapi daripada segala nikmatnya Allah yang Ia berikan. Kaitan kenapa garang? Karena kalaunya kita membahas memuji Allah, membahas syukur kepada Allah atas nikmatnya, itu sampurnanya 3 macam. Kalau kada tak kumpul 3 macam ini berarti belum sampurna, belum lengkap ngarannya syukur kita. Apa tadi? Pertama bil lisan, yang kedua bil janan, yang ketiga bil arkan. Nah, 3 macam nih. Jadi 3 macam ini kita jaga supaya sempurna, supaya lengkap syukur kita. Pertama bil lisan, artinya apa? Kita memuji Allah dengan ucapan alhamdulillah. Nah, itu termasuk tanda syukur itu. Kada nang sunyi muntung tuh dapat nikmat kada. Apa? Alhamdulillah. Satu. Kemudian bil janan apa? Dengan hati. Nah, hati apa? Hati sanang. Itu syukur ngarannya. Lah ini hati sanang. Amun hati kada sanang, hati kada nyaman dengan pemberian Allah, berarti kada syukur ngarannya. Nah, itu Allah. Nah, ini jadi yang kedua hati sanang. Nah, yang ketiga ini apa? Bil arkan. Inggih supaya sempurna lengkap rasa syukur kita itu dengan anggota awak kita. Nah, yalah inggih diberi Tuhan awak sehat, gunakan sagan ibadah. Diberi Tuhan misalnya apa umur, isi lawan ibadah. Diberi Tuhan nikmat harta, gunakan sagan ibadah. Berarti bujur itu syukurnya. Nah, berarti lengkap ngarannya. Nah, kadang cuma misalnya dua aja, muntung alhamdulillah, hati sanang benar. Cuma kalau digunakan sagan ibadah, berarti syukurnya belum lengkap. Benar ya? Nah, inggih makanya jadi melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Dan salawat yang akmal beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah pulang kita tadi sudah membaca salawat burdah. Nah, salawat burdah karangan daripada Imam Busiri, Muhammad al-Busiri. Nah, inggih yang mana? Inggih kelebihannya banyaklah. Di antaranya inggih insyaallah memberikan kita kesehatan, keafiatan. Nah, itu adalah karena memang Imam Busiri itu sejarahnya inggih beliau itu mendapat jar bahasa kita wah ini lumpuh asalnya tah. Nah, ya lalu inggih makanya burdah itu salindang ngarannya kenapa garang? Karena dimimpi oleh Rasulullah SAW inggih akan
membaca salawat burdah tadi soalnya ya bangun kawa mangarang. Nah itu burdah tadi. Nah biasanya diselendangi Rasulullah sekalinya dikias. Nah makanya apa tadi kembali mudahan berkat salawat burdah kita nih terhindar penyakit ya Allah. Nah ini mudahan seandainya ada gagaringan mudahan hilang penyakitnya. Ya lah ingin kan papa jolon tadi narancak ul sambat ingin nang sihat alhamdulillah ingin nang garing bang sabar sambil berobat ingin nang mati bang mudahan husnul khatimah bisa mudah kan ada apa lagi ya lah nang bigas alhamdulillah nang garing sabar berobat ya lah ingin berdoa Allah taala nang mati bang mudahan husnul khatimah nyamannya ya lah ingin mengingat macam itu tah ya lah nah ingin supaya jangan tapi di hati kita ini jangan tapi kipuh ya leh jangan tapi daur kenapa garang karena bisa karena kalau hati kada nyaman enggi hati banyak pikiran bisa banyak timbul penyakit ujuran nah jadi diulah-ulah hati itu nyaman ya kada nah enggi nah jadi salawat tadi alhamdulillah lah nah enggi mudahan kita ini jangan sampai kurang salawat kepada Rasulullah lah nah enggi ya Rasulullah napa lawan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ujar Nabi ya Aisyah al-wailu liman lam yarani yaumal qiyamah ujar Rasulullah wahai Sayyidah Aisyah celakalah bagi orang yang tiada melihat ia akan daku pada hari kiamat celaka aja Rasulullah namun hari kiamat tuh kayaknya kada melihat lawan Rasulullah ini macam itu bila melihat di sini bisa pengertiannya memang Rasulullah nya lihat atau bisa nya melihat benderanya Rasulullah dua pemahaman ya Rasulullah di ujung sana cuma benderanya ada tempat juga bisa juga nah enggak jadi celaka aja Rasulullah orang yang kada melihat lawan aku pada hari kiamat qalat maka berkata Aisyah faqultu wa man ladzi lam yaraka yaumal qiyamah siapa orang yang tiada melihat akan engkau wahai Rasulullah pada hari kiamat qala al bakhil yaitu orang nang pamalar faqultu wa man huwal bakhil siapa itu nang pamalar ya Rasulullah qala alladzi idza dzukirtu indahu lam yusalli alayya yaitu orang nang apabila disebut akan aku di sisinya maka ia kada bersalawat kepadaku nah kan itu nah jadi kita nila ingin kita dengar-dengaran Muhammad Allahumma shalli wa barik alaihi kita lah apalagi bersalawatnya nah ya makanya besar harapan kita tiala dengan salawat kepada Rasulullah ini wasilah kita mendapat syafaatnya Rasulullah dengan syafaatnya Rasulullah wasilah kita mendapat ridhonya Allah kan bersambung-sambung aja nih bersambung-sambung aja nah inggih nah terus dan salawat yang amal beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya dan wa ba'du kemudian daripada itu maka adalah nikmatnya Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya yaitulah nikmat Islam dan nikmat iman nah dijelaskan oleh Sidin bahwasanya di antara nikmatnya Allah yang paling besar yang ia berikan kepada kita dua. Apa tadi? Nikmat iman dan nikmat Islam. Kenapa garang? Karena sebab keduanya itulah yang dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab memasuki surga. Nah, jadi kembalilah. Jadi kita kalau menghitung-hitung nikmatnya Allah itu kada akan pernah terhitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kita hitung-hitung, kita pilih-pilih nikmatnya Allah itu kada akan pernah terhitung kebanyakannya. Kebanyakannya inggih lah. Cuma kalaunya kita ada pertanyaan yang paling ganal nikmat apa? Karena itu ada. Amun menghitung kau banyakkan karena hitungan. Ya lah ingin di awak kita nih aja ada mata, ada hidung tadi kada kau hitungan. Cuma kalau ada pertanyaan nikmat nang pangganalnya apa? Nak awal dihitung. Napa? Dua. Nikmat apa? Iman lawan nikmat Islam. Nah ini yang penting. Nang pangganal-ganalnya kalau nikmatnya Allah itu luar biasa banyaknya lawan kita nih. Dan kita kadang-kadang pernah kawa menghinggakannya. Cuma kalau nikmat nang paling ganal yang kita dapatkan, kita menjadi orang nang beriman, kita menjadi orang muslim beragama Islam. Ini luar biasa.
Ya tadi makanya jakanya kawa kita ini mengatakan nikmatnya Allah nang dua macam ini jangan sampai mahilangakan, jangan sampai mendinding akan rasa syukur kita kepada Allah. Kalau nikmat selain nang dua ini itu nilainya di bawah pada iman Islam. Kalau iman Islam pengganalnya berarti nang lain pada nang dua ini halus. Nah, kada sabarapa walaupun karena bagus juga inggih luar biasa ganal juga cuma iman Islamnya ganal lagi. Kita syukuri juga nikmat yang lain pada iman Islam, cuma syukur lagi nikmat iman lawan Islam macam itu. Nah, misalnya inggih kita misalnya apa kada berisi pangkat, kada terhormat, kada dihormati orang, kada juga inggih perawakan biasa aja, artinya kada ada nang menonjol nih, kada ada harta sederhana aja dan sebagainya, cuma apa itu bukan menjadi penyakit daripada hati, jangan. Kenapa jadi jangan penyakit di hati? Karena kita memiliki nikmat nang ganal ada aja napa iman lawan Islam. Nah, amun mengatakan macam itu mudahan jangan sakit hati lah. Inggih, ya tadi jauh tadi. Lah inggih, kalau ada penelitian pian. Inggih penelitiannya napa? Sekalinya yang lebih daripada faktor lingkungan, faktor makanan, lawan faktor keturunan yang menyebabkan penyakit ketiga macam nih. Ya lain yang banyak benar menyebabkan penyakit yang datang lawan kita nih. Nambah faktor lingkungan bisa, faktor makanan bisa, faktor keturunan bisa. Sekalinya itu kada beberapa 50% kada. Itu seberapa persen saja. Yang paling banyak persentasinya napa maulah kita garing awak penyakit datangannya napa hati nang kada tenang. Nah itu. Nah, lah menyesanang terus biar inggih insyaallah artinya ada penyakit cuma kada tapi dirasanya. Ada yang penyakit cuma sigar aja. Nah macam itulah. Kenapa garang? Karena di hatinya sanang ya lah kayak kada penyakit tahan. Dan bisa memang kada banyak sarang penyakit. Napa tadi modalnya hati senantiasa senang. Nah yang kembali jadi mudahan inggih hati kita nih jangan banyak sakit, jangan banyak jadi pikiran karena pegarang kita berisian sudah pemberian Allah nang kada ternilai harganya yaitu nikmat iman lawan Islam. Mudahan kita kau menyukurinya mudahan lah. Nah inggih ini nang kadang-kadang kita nih karena apa? Karena kita anggap ini biasa saja. Inggih padahal ini nang pangganalnya. Nah inggih kadang-kadang kita nang maulah daur nang maulah syukur benar tu apabila tak dapat nikmat sihat syukur benar. Tak dapat sihat, tak dapat misalnya pak nikmat pangkat syukur benar. Tak dapat nikmat harta syukur benar. Padahal itu halus saja hanya. Nah itu Allah. Nah inggih. Nah kembalilah kenapa tadi kita syukur nikmat iman, nikmat Islam, karena sebab keduanya lah itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab memasuki surga dengan kekal di dalamnya dan selamat daripada siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah Subhanahu wa taala. Nah karena sebab nang asal orangnya beriman, asal orangnya Islam, nang di hadis Nabi itu sekalipun setimbang halar samud iman di dada pasti masuk ke dalam surga. Itu dah. Nah itu nang kita patut nang kita ini kenapa kita ini patut nang kita pinta lawan Allah napa mati membawa iman itu aja. Kenapa karena ketika membawa iman insyaallah tempatnya dalam surga barataan. Nah cuma kalau ada dosa kan neraka juga pang dahulu. Nah itu nang indahnya. Ya lah inggih singgah dahulu. Transit dahulu ya Allah itu nang indahnya. Kalau pang kita diangan-anganakan barangnya kan neraka dahulu satu tumat ya kada apa asal ka surga jangan hakon. Lah menyakau jangan. Inggih kenapa menyakau tu ka surga langsung karena di neraka itu kada nyaman-nyaman. Ya Allah inggih kada nyaman-nyaman di neraka itulah. Nah inggih. Nah kemudian maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf yakni akil balik wallahu a'lam.